A sad ide jedna strašna stvar. Dakle, Majdo, samo za tebe i tvoj rođendan. Idemo! Na današnji dan kad si se rodila, prije 29 godina, svaka tigla na kuću je pjevala, a sa njima i rodbina, Bogu šućur živjela vi 100 godina. U fino dijete ti si porasla i uzor djevojka postala. Sada s Najom Ivom krkaš tulumba, urmašica i baklava, dobrovi učinjelo mašala, mašala, mašala. Majdolejro, Majdolejra, za srećan rođendan od srca ja želim ti. Majdolejro, Majdolejra, sa starog aerodroma visoko da poletiš. Idemo Majdo!